Pamiarsa, ramé kabaosang ring tengahing krama Hindu Baliné, indik patut napi ten indik ngaturang rarapan sakadi jaja, permén, lanjaran, wiadin sané lianan ring duur canang. Kahanan inucap nuldulin manah antuk maosang indik semertin banten, teologi miwah rasa ring sajeroning praktik keagamaan. Anutin pakem miwah aturan dasar, canang sampun puput pinaka aturan banten alit. Ring konteks inucap, nénten malih muatang antuk kawewehin dagingnyané, nanging ring praktik keagamaan umat Hindu, nénten wantah anutin ring kawéntenan formal kémanten, nanging ngunggahang rasa bakti miwah pangeruhan teologis. Munggah ring teologi Hindu, wénten sané kabaos Tripurusa, Ida Sang Hyang Widi pinih duur pinaka Parama Siwa utawi nirguna, transenden, nénten mapaiketan. Selanturnyané, wénten Sada Siwa sané sampun madué guna utawi sifat. Munggah ring istilah teologi modern, wénten impersonal God utawi Tuhan nirguna, miwah personal God, inggih punika Ida Sang Hyang Widi Wasa sané kanirgamayang antuk personal pinaka manusa. Manusa, anut ring ajahan Hindu madué triguna, inggih punika satwam, rajas, miwah tamas. Selanturnyané, antuk pinih sederhana, umat nirgamayang Ida Sang Hyang Widi wénten ring suang-suang angga sarira, sané ngembasang parilaksana ngaturang napi sané kasenengin utawi kapolih olih i manusa, dados cihna rasa bakti tur angayubagia. Napi sané kapica, asapunika sané katurang malih. Karena di dalam Bhagavad Gita 3.11.12 sudah disebutkan bahwa para dewa telah memberikan kesenangan. Siapa yang tidak mengaturkan, hanya menikmati kesenangan diri sendiri, sama dengan pencuri. Ya, dalam sloka berikutnya malah dikatakan makan dosa kalau kita menikmati tanpa mempersembahkan. Atas dasar pikiran itulah umat Hindu, meskipun sudah mengaturkan canang, karena canang itu sebenarnya tungtunging banten. Jadi banten apapun, sebesar apapun, di bagian atasnya pasti canang. Dan itu selesai. Nah, masalahnya sekarang umat Hindu itu kan pemahamannya masih di tingkatan personal God. Menempatkan, memposisikan, bahkan menganggap Tuhan beserta manifestasi beliau sebagaimana halnya diri manusia itu sendiri. Sehingga apa yang disenangi, apa yang dikonsumsi, diaturkan dulu sebelum dinikmati, dipersembahkan dulu. Memang di dalam Bhagavad Gita 9.26 hanya disebutkan, "Siapapun yang mempersembahkan kepadaku patram puspam phalam toyam," ya, jadi tidak disebutkan dalam bentuk banten apa namanya, itu sudah sebuah persembahan bakti dan akan diterima oleh beliau. Yang kemudian di Bali atas dasar imajinasi tinggi para leluhur kita, berubahlah patram puspam phalam itu jadi banten. Mulai dari canang, soda, pejati, dan seterusnya. Praktek ini memiliki rujukan dalam Manawa Dharma Sastra, Manu Smrti 11.6 yang dikenal dengan konsep Ring pamargin inucap, sakadi sané munggah ring Manawa Dharma Sastra, sané kabaos antuk konsep Atmanastuti, inggih punika kepuasan batin. Artosnyané, ngaturang rarapan ring duur canang, nénten sida katureksain pinaka pamargi sané iwang utawi patut. Yéning pamarginnyané sampun madasar antuk rasa bakti, majanten sampun pinaka pahan ring ekspresi spiritual personal umat. Rasa inucap sané nampénin pikobet ring tengahing krama, duaning asapunika, tuntunan tur pawaras saking para sulinggih miwah tokoh agama, kantun pinaka panuntun umat. Cutetnyané, praktik kaagamaan Hindu mamargi ring tengahing tatwa, susila, miwah upacara ritual. Salami pamarginnyané madasar antuk rasa ning tur bakti, nénten ngicalang tetujon bakti inucap. Pamarginnyané mangda kauningin pinaka tata cara umat ring sajeroning wantah kasumakenan ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hendra, Bali TV.